Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. First class. DJ. First class. DJ. Isalei, Isabela, noqu Seni Rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Isalei, Isabela, noqu Seni Rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Nomu gole yani, vakavuna noqu mai tetewai. Ko tau kila, na mosi niu toqule Isabela. Tagilo, na yaloqu ena veisiga. Niu domoni iko dina, kau gadreva tu mo mai watiqu dina. Isalei, Isabela, noqu Seni Rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Isalei, Isabela, noqu Seni Rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Isalei, Isabela, noqu Seni Rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Isalei, Isabela, noqu Seni Rosi. Ena Radio Bula Duavata mai vei iratou na voqa mosimosi oya ratou mai doladola tiko yani ena noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai, ka 25 tiko ni siga ni vula o Seviteba. Au kidavaki kemuni kei na dua tale na noda iwase ni gauna, dua tale na macawa vou ni qaravi ni tavi. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi ni Moniti edaidai, siga levu, mataka, bogi levu, duidui tiko na vanua, duidui na siga, duidui tale tiko ga na gauna. Ia, da vakavinavinaka ni rawa ni da mai sema tale tiko ki na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua. Nomuni itokani qo Una Vunidakua, da na veitomani tiko yani me laki yacova sara tiko na 7 na kaloko. Ia, me vaka na kena ivakarau, da vakavinavinaka tiko ena yakavi nikua ni ratou lomasoli tiko mai na vakalesilesi mai na iLololo TV, ka rawa ni da mai rogoca tale tu ga kina na irogo me vaka e a rogoci mai na noda vanua lomani o Viti ena bogi, datou qai mai rogoca tiko ena yasa i vuravura oqo, na yasa ni vuravura oqo, se na Radio Bula Duavata ena yakavi nikua, ni sa mai sivi toka na 3 ena 14 na miniti. Nikua. Kune na tabacakacaka ni noda gone ena website. Tubu na RBF ena 100 vakacaca na milioni na dola. Lawa vakatutu ni tovo vakaviti. Vakaraitaka na vunilawa o Jiromi Turaga ni matanitu ko Amerika, sa kunea rauta ni 7000 na itabacakacaka me baleti ira na noda gone ena mona livaliva se na website. E kaya na vunilawa ni ratou sa cakacaka vata tiko na noda tabana ni ovisa kei na tabana ni veivaqaqai ni US Homeland Security me molia na leqa oqo. Vakaraitaka tale na vunilawa ni vakaraitaki na itukutuku oqo ena dua na workshop ka cicivaka na National Center for Missing and Exploited Children kei na US Homeland Security Investigation. E kaya o Jiromi ni o ira era vakayacora tiko na veika oqo era vakayagataka tu ga na talevoni. Kuria ni rau sa na sainitaka. Au kila dau totoka me da rogoca tiko na irogo, da rogoci turaga naita ni da saravi koya tale tiko ga, e. Dua mada na itavi sere, meu saga mada me rawa ni da na saravi turaga naita tale tiko ga, veiqaravi tiko ena ilololo ena noda iwase ni gauna ni rogo. Tei dua mada na itavi sere, kau via vakabula tiko mada ga ni kina vei kemudou na marama dau sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Viti, bula vinaka Titilia Vatu, au vanuitaka ni bulabula vinaka tiko nei, kei kemudou kece na sema tiko qori mai Santa Rosa, vaka tale ga kina vei Mare Calalagavesi, dou bula vinaka na sema tiko mai Australia ena yakavi ni Moniti edaidai. Sega levu tiko ni Tusiti vei kemudou mai yasana qori, au nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko, au nuitaka tale ga ni draki vinaka tiko. Ena itovo sere oya mai vei iratou na Cakau ni Mana, sa mai sivi toka kina qo na 3 ena 22 na miniti, da rogoca tale mada yani na noda irogo me vaka eratou veiqaravi tiko mai kina na vakailesilesi mai na Lololo TV. Ena yakavi enanoa, da qai rogoca tale tiko ena yakavi nikua ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai.